Kene. Piro si meli? 400. Eh, Kasanti karo belah si meli ketahan. Eh, ketahan ya, tahan. Tahan jaq tahan laguq becaneng kembung. Hai. Saq murah lalu no. Anu, ajin asli ni sejuta. Maq neq kene. Kumboyan bae. Molah mah. Kene seberapa bintuan satak. 400 ni. Onyen. Nu bawa kamera kau. Tu bawa kamera ke tu, badal bawa. Molah. Yo sedaq-sedaqang ke malik. Kamu mai gentik sini mai. Power bank kamu sedaqang ke. Lain tugas dia. Eh, kancane keleng, eh, jadi kamu, ya. Halo, Bos. Apa, Ra? Jadi apa? Kamu lain. Bos. Apa? Tamelen. Bongaq. Ah, dia lah si karu tu, tamelen. Nah, ini dulu. Thumbnail, kan tamelen. Anu. Cak Surya ni man datang ni. Iya, tadi ya. Coba teplon. Teplon. Molek ngiri nyuk rentang. Hah? Ih, bato lagi. Lo bengan. Rentang kah? Man rentang molek. Kami ini balu 200 saja. Semangat, semangat demi janda viral. Meledak. Oh iya, pemanu gara-gara nu. Iya, viral kan. Ada yang bisa jadi janda viral. Ada tarak bulu. Eh, ada kilo ada, Bah. Eh, mana tali dia telur? Live. No, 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 dari Bali, dari Bali. Janda pirang. Janda pirang deh, Bos, single dong. Oh, project lain kan. Oh, GR. Lagi project menit. Kotor lalu otak. Nah, kan aku ceket. Oh iya, Cak. Oh, itu ada barang dulu. Semangat. Semangat demi janda pirang. Mata genit, Jul, mata genit. Ina, jereng, jereng. Mbe, tok main uru. Ni anu, kamu nanya. Ni kelem ya. Eh. Mari kita lampaq. Eh, mau totok mbe gara-gara side sing pelanggaran. Weh, baru jadi aku kumpul jam 1 mau nyawi kan. Coba ya tuh penuh. Pelaci kan balik lagu. Kadang naruhan terus. Sa 2000, 2000 no kada. Setia lah, 2 bulan lagi. Iya dong. Janda pirang ni bos senggol dong. Puasa kali seberapa? Iya, wah. Minyak apa? Hah? No, no, bawa no. No, masih lueq kan, no? Tidak tahu kan nih kalau itu. Ini kan ini kawin kan. Ini kaos jet kita, no. Apa harus di bawah? Ya, bawa. Wah. Kebalen taun, tedem. Hai. Hah? Hah? Eh, ini ketawa aku. Mana ambil kepeng 2000? Dapat kode kene. Ini kepeng. Mah, maduan ke mah, kira melek. Milu ngantih tu molek. Makanan, makanan. Makanan isi. Mah. Makasih, Umi. Sama-sama. Dia terima kasih dengan Tuh, mau maju. Halo, Betul Lombok selaku janda pirang nih, Bos, senggol dong. Ini dia. Apa nyeke ke PC nu? Salam dari Kuta Bali. Eh, orang Kuta Bali, weh. Waalaikumsalam. Kuta. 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 Anak Galo Raden 05. Hah? Ih, tersebar jamaq naran aku ke Ceraden. Wekah ke Ceraden aku. Tapi bohong. Tetu ke. Saya. Apa jauh nih komenan? Saya Brian. Ndaraq Brian. Ekek. Ndaraq Brian kaku. Kedekan dong duit. Ndaraq. Oke. Lamun Agul betul lima lo, berat. Terbalik. Dem semenek tu laci-laci, ni ni kena nak Japar. Laci-laci lemari kaca no. Apa jadi? Nyanyi, diketawa. Apa? Pengantin dah. Pengantin, kena juk rentang, molek. Sampai tujuan dong meledak, mari HP ni, sampai tujuan ya. Ni dong panas ni. Maka iya. Dia panas murah. Ya murah panas HP ni. Kaca lemari. Lemari kaca no. Kaca lemari. Araq lemari kaca tu balik. Leq anu, leq laci-laci ni. Mana ruan ah? Raja Wali. Tobengan. Molek juk rentang. Boyan. Cara gunting lebih baik. Mana pek lagu? Mana syuting dulu? Eh, tukang kamera kan. Sepil bos Temu Karya. Nih kanan nih. Den bau live sampai tujuan, jaq anu panas. Bare jangke kanu. Tegelang kadah nih julu, mah. Apa sekarang Temu Karya kan sana Jepang, araq Belanda, araq Korea. Dia milu Cina no. Ah, araq Cina nih. Araq putih gagah. Nih, Papua. Hangat sih dia sakit. Oh ya. Au, nyesel saya. Nyesel. Kakak. Salam hidup kita. Halo. Waalaikumsalam. Kita mau OTW ke mall. Janda pirang di bawah senggol dong. Itu gambar lagu itu lain. Halo. Lara. Jackson nih. Di tengah. Mentawaq burung ke kan? Kita mau cek sound dulu ya, guys. Depan dulu. Depan, depan, depan. Ayo, nanti ini depan, biar kepet. Balik. Balik, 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 balik. Deket tau. Masih kenal Wak Zuau ni. Ndeq kenal ya, Nin. Ah, kenyesel kan nih. Lemaq aru sami rangkaq. Masih. Balu karatan nek jari. Wah. Boleh. Ya, Uma. Uma. Apa ya? Iya. Sekolah baru dia. Anu nih, sekolah nyinggah doang leman anu, yang terbaik. Anu lebih gambar-gambar. Kena, kena itu baca. Iwan. Ape, ape, ape. Langsung copyright kemarin dengan ngasar. Apa dulu? Oh, copyright tadi. Copyright.